السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ كلشي لاباس؟ هانيين؟ كي دايرين؟ الحمد لله. اليوم عندي هنا غندير واحد غادي ندير لي كريب بغرير سبيسيال. هاد البغرير هذا غادي نديرو ب ولا غندير القرعة الحمراء، وعندي هنا شوية ديال القشور ديال الليمون. عندي هنا ثلاثة معالق ديال الدقيق، عندي بيضة واحدة، عندي الخميرة معلقة كبيرة، وعندي هنا السميدة 180 غرام ديال السميدة. هاد القاع هي هادي 260 غرام. جو دير ان فرونسي. الوغ ان فرونسي سي je vais faire des crêpes spéciales. Je vais faire je vais remettre la citrouille, avec la citrouille. J'ai ici le 260 grammes de citrouille cuite je l'ai cuit à l'eau tout seul, rien qu'il y a d'autre, j'ai rien mis qu'il y a de l'eau. J'ai ici le zeste d'orange. Aussi, j'ai 3 cuillères à soupe de farine. J'ai un œuf. J'ai la levure boulangère. Et j'ai ici le semoule fin. J'ai 180 grammes de semoule fin. Et j'ai de l'eau. L'eau, on va avoir. Ça dépend de mélange. Je vais mélanger d'abord avec la citrouille. Si c'est j'ai besoin de rajouter l'eau, je rajoute l'eau. Mais on a un dilma. Le ma à la sable khalit. Je vais regarder le gras. On va voir si on a le ma et qu'on a besoin de le ma plus ou moins. Ici, je ramène mon mixeur. Donc, هنا جبت الخلاط ديالي ديال العصير، غندير كلشي تمايا، كلشي ندير السميدة، ندير الخميرة، كلشي مجموع دقيق، جي مي لوف، ندير البيضة. J'ai oublié le sel. On dirait. Je vais mettre le sel. On dirait le melha. La salle d'eau. J'ai mis de l'eau. Donc, je vais voir après. Donc, je vais mixer tout ça. Donc, l'eau là que vous voyez là, ça se peut. Je vais rajouter de l'eau après. Je vais encore mettre une quantité d'eau. Donc, je vais mixer tout ça. Je reviens vers vous. Voilà le mélange. خليتها كيجات دابا، مخصوش يكون جاري بزاف، مخصوش يكون ثقيل عاوتاني. هذيك الماء هذيك الكمية ديال الماء جيت عليها شوية، مازال شوية، واحد نص كاس صغير. جي نكون راجوتي ان بو دو بابخي ان ديمي فيغ بيتي ان بيتي فيغ. دابا نقبل الخليط ديالي، فوايي كومون الميلونج كو سافا اتر. Ça va être comme ça, mais après je vais laisser reposer, ça va s'épaissir après. Et là, le chalet,
حتى باش يخمر ونخليه مدة 25 دقيقة حتى 30 دقيقة باش يخمر. صافي دابا هو الخليط ديالي هو كيولا، نقرب ليكم كيولا دابا خمرات باش نخمرات. طلعت خليتها حتى تدفى حتى تضعف الحجم ديالها، ما بات جلي ليشي ابخي بلوس كي جافي دي 25 مينوت 30 مينوت، مي لا سي بلوس كي جلي ليشي بلوس اونور باسكو فوالا جافي ام تو بوبلي. اي فوالا دونك ما باتي لي دوبلي دو بوليم فوالا. دونك جو باسي لا كويسون، عطيني ندوز باش نطيبها. هنا درت واحد المقرة سخن، غادي نجيب ندهن المقرة ديالي، غادي ندهن المقرة ديالي بشوية الزيت باش نضرب شوية الزيت باش ما تلصقش ليا الكريب هاد لي بات. صافي كدير لي طرو هي فيها هذيك التقيبات، دونك صافي فوايي يا دي طرو. دونك ici j'ai mis ma poêle à chauffer, j'ai versé la pâte dessus. هنا درت المقلة ديالي سخنات ودرت فيها البغرين، يعني هاد البغرين ما فيها لا السكر لا الزيت لا الزبدة. دونك دون لا بات يا با دو ني لويل ني سكر، سي دونك سي ناتوريل. ابخي دونك جو في لي تورني الكريب الكريب فوالا. ما كريب جلا مي سور لا غري، ما كريب البغله ديالي درت على فوق الكريه. فوالا لي بغري ديالي هو طاب، هو قدمتو في هذا الصحن التقديم. فوالا مي كريب سون بري سون كوي، دونك جو لي بريزونتي دو سيت اسيات لا. دونك فوالا مي كريب هما لي بغري ديالي. كيما تعرفو حنا هاد البغري غادا ميمكنيناش ناكلو بلا نديرو ليه زبدة دايبا مع العسل. با نو لي ماروكان افيك لي كريب لا اون مانج افيك لو بور فوندو افيك لو ميل. دونك جو فان ميتر جو لو ميتر كوم با كوم سا ان بو ابري جو لي ان بو سور ان بلا اوسي بور بريزونتي لا طابل. سي جو مي لو بور ميل dans ce petit bol de la العسل مع الزبده في هذا الجبانيه هذه.
le brasier de ma mère. Et ici, j'ai le miel et le beurre. Si quelqu'un d'autre, il veut remettre un peu plus, parce qu'il y a des gens qui veulent un peu plus. Donc, je présente comme ça. Voilà. Voilà mes crêpes. Ce plat-là, on peut le prendre avec le thé ou le café pour le petit déjeuner ou le goûter. On peut mettre le sucre sur les crêpes. On peut mettre le miel, on met du chocolat, on peut manger avec ici un peu avec ce qu'on veut. Donc voilà, c'est les crêpes. Elles sont délicieuses. Avec le... J'aimerais pas mettre, mais vous, si vous allez le faire, vous pouvez mettre un sachet de vanille ou un peu de sucre. Moi, là, j'ai pas mis le sucre. Mais on peut mettre du sucre aussi pour que ça soit un peu sucré. Mais là, je voulais pas mettre de sucre. Donc, vous pouvez mettre du sucre que vous voulez. Donc, voilà. Donc, vous n'oubliez pas d'abonner à ma chaîne si ça vous plaît. Et de liker, de commenter. Allez, maintenant, ça, je déroule. Maintenant, ça, je suis abonné. Là, je vais être comme la chaîne. Là, je vais être comme le canal. Et déroule le jaras, déroule le commentaire, déroule le like. Voilà. Donc, assalamu alaikum. Alaikum, assalamu. Je vous laisse. Bonne journée à tous. Merci.